Pelado, Makut Aduda, Singjangadu Pairaga, Ifong Fongnadu Maglai, Mahaki Wakalado, Angangok Sanabi Haibado, Oiram Libani, Sayrak Asida, Mahaki Masanupa, Paiti Adusu, Angaulina Hauraga do Maki Shapamado, Shagonga Malangduna, Makut Aduda, Saurabu Ushama, Maring Bangna Tongatuna, La Ami, Mama Masado, Lambi Yasida Lapo Oinerabasu, Yamna Lap Nabana. Masang masa amana su ama mayik sing unaramdi adu ba haugzikti khongthang leptana lakbana amana ama managado yoksin narak ami thabalnaga mushi mushingan mani mama masa do haugzikti sagu narami adu paiti na di mamani haibdu khangdi pela ashwado mangai masanu pani haibdu sawonga pungo hongambadu da khanglamdi masadu thawna amaga loina la amado ting pali khangki gi ba ma phawri pela do shor sound holy kanano ngasi ay na tingari ba siri masiri taibang mibo man bumadida masasina mayang paksilaba aduga makuda sida sauraba usama supairiba pai makulla sida miyoy kaya hanabagitamak lakpo soyan oiramgani ay ngi matama sida ay kudong tiba taba tabani ay sumna hiding e kangaudi Masano ba paiti gi makuta pairiba sauraba ushaduna mamane khangdabana mahakti halage haibagi matagum yamno wangna thangalai aduga sapu kana pela gi makokta khangthom thomjelai pela do makut ngakpaga nangaudi thomjelai bu shaduna panmada shupselaga do mak lambi gi mataya domda taraga leirari miku pantha de do mak paiti yado akhab minok amanok laga khonya yadomda hatho adu senkhri Pela adudi wakal tadana do makhongbala duda ta shinuna leirami ahing sabuk asida paiti adudi kamdauri makhut aduda saurabu shadu pai wangna fallaga laklibani matama sida khulakpigi mayumdagi ngasidi nipa makhak thoraklami nipa si ahing yarik piyauba nipa mani masildasu kari no son sonuna tholai ngamjapotida nungtigi bu khulakpigi mayumdilek pasibu Masiba hong na berkhaybani nahanwaidi koi paliga naidina le amani adu handakti numit marini mangani si suri liu haidina le ibsi yumda natrabadi tum yadabani baisi kanadi lona sentho hobsina pharabani yumda nungaina potharoga loirida harugi sidkanano masibu mira natragana lai boiribra masi laidi oiroida Makutasu, Sauraba, Karigum Pirag Lapum Tauripsi. Pai, Hira. I guess you Angamapanga Putokuna, Kanano Hibadamasa Kandokudipai. Massive mighty Pirabadi, Layogira Miogira, Pulabi Mana, Saubamadi, Soidina Fanglagabani, Asi Hayani Pado, Noxari, Matamasi the Kangodi, Konglay Tuna Yanga Adamak Pai Diado, Makun Aduda, Saurabo Shadow Pai, Konglay Tuna Sangsila. Nipa adudi mahak laptan na urabani thawal ge mushi mushiraba mangala duda nipa adasu changsin maga nangaudi paiti gi sauraba makhod aduna pairiba ushaduna hek tamak kanthari shapu ganna nipa adugi makok lawaidani kantharak libado miku panthadana adumak thauna phudoke khalamani pado makok lawai do pungsa isaiduna mahaki aroiba haibado oi khirami matamdi haujin khiban haujikti Nong nangan fung torokpa matam nani ka shumla yemong adusu ngasidi ngantana adumagi haurakli ngarang ahing tawram khibado karino haidana shumang da kariguma pot amana dom haidani ai tharamado yengna bagidamakni thorakli bado ahing yalikli ba makhoy ahomaduga ka shumla gi mama masa aduga ngantana yahauraduna domak thonga ala domda thoglai ise lao Konya yadomda sensing kibani narangido sarabira khangdi kana khudong thibugu tabasano amukti yengusi aide pakatpana yadri si makhoi emong de yarik libi nupi ani amadi nupa su haujikti makhoi miyamado konya yadom lai ashum lakpada haujikti masapumba phibuna kupsilabi nupi amakhak lambi gi mataida uprang upagatar laibado uri masibu kanano lao asi amukti yengusi Masi ngarang itu ira basala. Makhoi miyam sangdena masada kubliu fiado haidok laga yenglo bada pela oiramli. Masidi isi pela na tabrani
इसे मसी अमुक्ता हुगतलगा येंगसी काशुमला अमदी नुपी अनि अदुगा लोइनदुना पेला अदो हुगत पिरकली मकोक्तगी खें कया अमसु थोरई कुपसिलिबा फी अदो ई अदुना पुंगसो सोली अदुबु अंगकपा अमदी माहाकी मसादा ईना पुंगतै तैरबा इखे ngakta ngairaba singjang amasu yepaga layamliba madu ubada makhoi ahomado manakta leblambado khangan handu I ka shumlana tada nang mukta sangbiyo isi pilasi mahaki masada singjang amasu yepaga layri nipa aduna ai bema ai amukta yengi hira mane hektamak sumaina tawba yabrani khulak pidamatik sawa pawdamado wakat kadabani asi hayani pado thongna fana changsilai peladu haujik phawba wakhal ta tana domak leiramli makok amadi mareng bala sida sathina sokli ikhen kaya sule palaitna senthara nupi ani adusu khulakpi da pau tamna bagi damak wakat pesel makhoina shumlak pada khulakpi gi lambi thoklak pada nipa makhak makok adu pungsai saina ekhe ngakta ngairega lambi da siraga leiramli bado madu su thingnari nupi ani aduri amuk toibu loikhri law khongdena laikai miyam ta na bagi damak kaplau lauduna khulakpi gi mayum tamna selai ngai haki matung khulasi sen mathungna pawdo tanarami khulakpi amadi khunjami amado mathang thongnarakduna haujikti asiba hakchang taramlibado mina phingau fauri madu khakta natti pela adusu mayumda pushanduna wakhal tadribado laikan anabagi damak khonarami ngasi thogleba thawdog asida pumlamak asi karina oiribano kanana thogalibano haibado khunjami amamadi khulakpi dusu masada singnarami pela asibo maramdi mahaki masada singjang amasu ikhe ngakta ngairega pairaga leirambaduda haujik phau bela adu wakhal taraktri nahi abagum wahan to khangnaba wahai kya su masila du tele palaitna soli mamit adudi pangthokpa kauba leiramdi masano piyamadi khunja kharaga loina duna pela adu wakhal lakna bagi damak kanna khona jarami amuk samasilda ai bukan biyo ai lankhri nahak khullasi da kayo bulakpono haidina tatna sonbo so hori mara masena khangli makhoi masada pelana thon mani haidina chingnaramado langni haibado khulakpi na mayamadu buyeng asung na hairak lami tinbiri ba maya ngasi ahing thoklam liba thawdo asi kanana thoklam liba no haibado isi pela asina karigo wakhal tarak labadi soidna maki khanglagani aduna mayam isi pela si wakhal tana bagi damak mayam puna khona minasi asumna khulakpin haibadagi mayam changna pela ado wakhal lagna bagi damak mana khangja ijaba hidak langthak tawduna khona jarami amaromda sabuk ngabuk olaba paiti yadudi khullasida misi mina kaya thollam lomatu khullasi sidai oira mongsonga mada laisinduna laikhirami maki masada loinariba angawlina asina numidangi matam khaktani hena sapongning libasi ayong nungthalgi matamdadi maka phongdi asukpa amama marak amada laisinduna adumak laisirami paiti yado mayamna kan honabadagi ngaihaki matung pela ado taibung wakhal khara lakli ado mahanga wakhal lagu matamda mayam aduna makhoin hangningli ba wahang ado hektamak hangjabadi taudi pela ado mamin ado falap onthorakpada maki mamangda laikai khunjamiam lairambada inganga taibung wakhal taraba amagum ikai nungsiana duna khangsena da senada ba saduna mahaki manak nangna leiriba mahangna pairama singjang ado tapai aduga imung adomda haifet yenglaga adumak imung tamna langsinkhri mahaki matawasi ubada miya amaduna singnaba hengalai khulakpina panthaba tawduna shumna hangaklami isi pela nangna tawran besikarino ngarang ing thokleba thawdok singasi nangna thokpa ngakta oiribani niko karigino nangna khullasi miyoi nong makangdena haninglibase karino nanggi apamado aingonda mayek sengna hayo khulakpi adusu mapira sen upai leitina haijarai pela aduna ai khangdi nangna hairibado ai khangdi karino nangna ngangnibado ai mi hati ye pela gi mong mata oduda khulakpi amadi tilam liwa miya amado khajik tagi asau henganarei khulakpi na mayam masigi pela haibanu piyasi makhun masa se chena phau thauri amana sena gisalo aduga ikhoi gi yum tamna puru matik saba mahaki serak adu pikadabani aduga mahangni mungda langsin khiba tairaba singjang adu su purakadabani
Asum na hiram naga kulakpi khunja khara maga loina duna adumak mayum mai kei pangkhirami mahak na hiram magi matung in pela ado makhong makhut ado thauri na sena punsin duna kulakpi gi mayum tamna la I shumang matol gi usu aduda makhong makhut ado sena pulli khunja nupi khara amna pela ado tap thai ngoi phuri adu ga iroi loibada kulakpi na wahang kaya su hangjerak lami kulakpi na ise Nahang na tawkiba singado mayek singna hayo nang na karigumba haydok labadi nango na pigadaba ahak paserak asi ay na soydana makithangdagani si pelado masado ihing naing sagay purabada nahira duna asum na kumaklami ay asingmado hayragi ay sasi yamna wari yarabadi aygi kongkut pullibasi masi hana amuklang thadokpiyo aduga irinjana aybu phamjagi Asingumag ay loy na maghayok saragi. Asum na hayrak padagi. Kulakpigi yatangna kunja kharaman pelagi makong mukut puli badu laktukli. Aduga usib adu da ngatahan duna pamalami. Pela na miyamadu biyeng na sontang na mapira asin. Asum na hayrak lami. Tinbiri ba maya ay na ngasi hayjagadori basi. Nakoy sumayik sing na tabiyo. Adubo ay na hayba loy ringayda. Nakoy ay mo nakutabirakano. Ay isa si yadri. Isa nupi khalaga mayamna aigi pusi asidangni amukta kanbiyo khulakpi na ise hairo nahaki asengmaduni aikhoi miyamna ngairibasi pelana sumi mamanggi matamda khulakpi gi mayumda ahing yari khibi zimingla ado aigi ikhutmang na khatpani mahak hatkhiba singjang aduni aina ngasai emungda langsin khibado aduga singjang aduda tairibi khengsing ado Mahaki mangak samadu kakpagi khengsingni haugjik phauba aina samtokhribani numit ado aina khulakpi nahakpu hatnabagi damak mami tauraba matamdudagi nakhoigi maning thong asida aina sangduna laikhibani adubu laibak thibadi zimingla adu nahakni haidana aina mahak mangak adu kakthalaga hatkibani mahanga harakpa sitabada khunja khara amadi khutum singi Ziminglagi imong yauri badisu asawna amuk toiba loiri Ziminglagi nupado amuk toiba loiri mamay mamit adungak sangang mapita na kapsari makholi thokti khulakpi na amuk makhatarak na bagidamak hayrakli pelana madugi matung kholla sida thokliba misiminagi thawdok singase aina amata tawbanati adubo ngarangi ahingase ay khulakpi gi mayum da setlaga nahakpu khadabagi damak aina poram kaya sinmani adubu laibak thibadi aina ngarang ahing thoklakpada lambi lamjau sida kanano masak khangdaba ama mayang ikang kangladana masak adusu laksin mangamdi masa makoina pik thalli aduga makhut aduda sauraba sanglaba usa urela mapayraga lambi asida lakpani aisu mahaku samung mayung yagi hayana sangsinmani adubu nang hawdi mahaki makona pairibu saduna aigi lengbana madi kok asida sapuka na kantharakibadagi ay adumak wakal takhiri asum na hayrak labada mayamasu mahay masana pakat pakibana pik thanarami khulakpi du sumangai angakpa na loirami khulakpi na adudi ngarang ahing khulasida isina hayriba misak ado kanabu oiriba masak mongdo hay pitang haybiyoisi Pelana ay haijagi ay na uhoribado ngasaisu haijakri masama koy na amok toiba pung songsongi mayang ikangkangi miwangi nipagi sabani adubu yeng badadi nibu madri sabuk ngabuk oy na uri makhut aduda sauraba sanglaba usamasu maring balabda thongagalai ay adudagi hena khangja hodri Pela adusu wahai kya sairam laga adumak China kholado khangba ngamdabana irenjena wanthakri khula pisu asawna mangoina tuna adumak pela si masa se soklurabasu mahangna tawkhiba fataba mayamado nipa masiribado mahagna hatpo oirangmani haibagi wakhalda mahag asibu asokthina phubiribani hausiki mayam sangdana pelado mayumna pukhri khunja khara mana mahag ado senenabagi damak mayumna thamlami khulakpi amadi thaimi yedo makok ashoki matik saba haibadu oirami adubu ngasaidagi khulmiya marang tauribasi amaronda karong ado yauram mahakti ngasigi matawasi angakpa amapu ami paubudi tari adu mahangna salogi haidana sikhang khangmadagi mahaki nupina yadrabasu
ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯄꯦꯂꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯏꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯔꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯂꯩꯖꯩ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯃꯨꯠ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯇꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯁꯤꯔ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯇꯝꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯇꯪ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯥꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯡꯕꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯖꯈꯤꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯣꯠ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯣꯔꯦꯟꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯛꯄ ꯍꯧꯍꯜꯂꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯇ ꯂꯩꯖꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯗꯣꯏꯁꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯪꯂꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎ ꯃꯪꯂꯨꯒꯅꯨ
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯜ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒ ꯁꯥꯔꯛꯂꯗꯅ ꯑꯩ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯄꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯒꯅꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯦꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯅꯂꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯉꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯞꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯄꯦꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯤꯃꯤꯡꯂꯥꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯔ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯧꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯏꯃꯩꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-6ꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯀꯌా ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯁꯨ ꯀꯌా ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯁꯥꯖꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯀ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦꯝꯅꯔꯛꯏ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯍꯩꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯣ
ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯃꯂꯤꯌꯥꯕꯨ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯅꯥꯃꯇꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯪꯉꯛꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯟꯊꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯞꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥꯗꯁꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ ꯃꯂꯤꯌꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯆꯠꯇꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯄꯨꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯇꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯆꯔꯛꯏ ꯃꯂꯤꯌꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯏꯆꯦꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦ ꯀꯁꯨꯝꯂꯥꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯂꯦꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯎꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯂꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯜꯍꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯃꯤ ꯃꯩꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯈꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯒ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯂꯥꯀꯧ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯛꯏ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯂ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯊꯖꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯅꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯥꯕꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯏꯅꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯪꯉꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯜꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ
humma yaba humli langla langjin khajik phauba phangba ngamji basi samjaya dasu manau ni pa do ta dana magi da makkan hona jaramani ado mapa gi mata wasida asaw henan khibana khatarak lami khonjel hauna launa asawi kholaudani mahang hayat libado yare baba naha ka pulli haidna kangat pagi thabak ado madu tok piro ai ta sengna khanglabani thawai makti ai ni lobi drabani amai ba tolena khamadagi amai ba tolen basu makhoi saw amri tomana sarok sinaraga hat ka dabgi thorang toromani madusu aina khangmadi kanbi aduga paba nangna sandi khangsu ko paba nongmana traga nongmadi mahaki makhutta nahaki thawai mirilsu thaba soidrabani ai chele paba ai ngasidagi yum masida amuk hana laklaroi asi harga samjaido khong thangduklaga para prap thoglei tolhana masani pasat khibado kau kauduna adumak tanara I thongal yauksilklabada saurangna salama samjaya dasu sablepi tolhanna ibamo ai ngasidi nahangna haibadagi munna khangli pai magumba karisu laitaba makhoi anina ai nupi adabu sarok sinara khatpani haiba nahangna haibasi ai thajari ibamo adubu yomasi thadoglaga setpani haibado madu madi tawuno ibamo ipana langkhiba kaya yawrasu ngakpiyoko samjayadasu masado asauba amangal loinaduna mayum tamna sanga ami tolana dasu mangai mahangna luna khanjaba mahaki sebok oiriba tomala mani saubana mahaki loinabi mahaki nungsi jarabi ibeleyedo hatkibani haibadu tabada amuk toiba loikhri karigumba ningamdabasu phawi aduga karigumbada asau khami mahauri ahalgi mata moibana hena saurabadi Masagi laina amasu oirakadoribani adu mahak maduga khangkhiri amuksu mapi tana kapseri yumdaga sangkhiri mahak adudi mahaki hanagi lai sanafam warak adu tamna sangai adu khongrai sanafam mahaki haukhiba wari singado ningsing mapi sadum tana kapseri imungda sanglaga mahaki masa singasiga kari taugani kari tausigi haidana tanagadabdo madusu mahakna mamangi matamda fataba thabak tawkhiba mayamaduna ikai java amasu phaujarami upai leiti ahalgi matamna go selakpani karidabu lemjningai leiri life fataba sanaraga ningam khitheda aigi nungsirabi belai nahak aibri warognuko aina wakhal thelobadagi thatkhiraba naha oiriba tomala madi saubadabu aina nungsijari hai aina takpi tambiribako aduga kai masa sauna ba yoklaga ngasi thoklabako hausik aina kari tawba ngamgadabano makhoi ani ge mathakta ahalgi matam oirabaidi aina wakhol thelobadagi mara leitrabi isam samjabi ayakinu piyado maduda loinamak maral takreko isamaki inkhola sida hatok lamlaga isamaki no piyado napina songlaba inkol matola sida langthoklaka thamlamkhiba adusu numit kharanigi matum khangpa asuk yamna thamoi sokpa ningamdraba pawo sibo taibang kanana khangdun leibang ngamgadabano pai ngasigi numitadi tomala madi sauba nakhoi aina kaidawa ngamgi haibado namit yengo asi haiduna tolanado maki lai sana phamuda khongrai sana phami aduga makia koibada lei warak adugi leimai singado makhut aduna suru nai masil dudasu makiat adu krak siklaga maki haijeba matik miyai kallaba laison tinjon kaya adu matang sonjila I ashumna tawrak labada amaramdana kamdauri dasa khara solag leiba ayona hesalag leiba sawbado sumna leira madagi masadu phaigai singmangumna amuk toiba loikhri chingthira I manakta leiba mama padusu masagi matauksi ubada kari matawnu hayana o khongna launa upai leite kapsari amai bang ta kauru nahak nasanu pa da hairuso nasanu pa haladuda amai bu kauru na bagi damak amuk ta hairuso salo saubugi mama dasu hobi masanu pa hagi manakta satkri aduga amai ba ama kauru na bagi damak wa tanarami hibungo nanau ni pa saubasi masasi singthekpugum phaigai singmum tauri salo nang amai ba amata thiruso natrabadi nanau ni pa si soidana siba tare ne he saubugi mayamaduna ima ai khogi khollasida amai badi haiba amata sulaiti tolan haibadasu phatkibadagi phatkidraba miyo yamani
ꯃꯍꯥꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯗꯕꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯨꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯗꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯌꯣꯟꯅꯥꯍꯦ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯆꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡ ꯏꯐꯥꯏ ꯐꯥꯏꯈꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯁꯣꯜ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯉꯥꯡꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯅ ꯐꯩꯒꯩ ꯆꯤꯡꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯣꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯄꯒꯤ ꯃꯨꯛꯄꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯒꯩ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯇꯤꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯣꯃꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯅꯥꯎ ニパ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯨꯝ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯊꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ
ꯃꯃꯣꯡ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯆꯨꯝꯗꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯅꯤ? ꯑꯁꯦꯁꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯍꯤꯞꯄꯨꯁꯤ. ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯦ. ꯑꯩ ꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯄꯨ. ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯐꯖꯈꯤꯁꯤꯅꯤꯗ. ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯥꯒꯨꯝ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯅꯨ. ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯒꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯇꯨꯝꯕꯨꯡꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ? ꯂꯦꯡꯕ ꯈꯛꯇꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯏ? ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯂꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕ, ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦꯔꯥ? ꯇꯨꯝꯕꯨꯡꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯜ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯔꯣꯏ. ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ. ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯨ. ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯀ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯥꯍꯦꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯨꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯨꯁꯤꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯗꯦꯀꯣ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯃꯪꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯎꯏ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯗꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯁꯤ. ꯑꯩ ꯊꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ. ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯁꯤ ꯉꯥꯏꯗꯅ. ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ. ꯃꯥꯅꯒ ꯉꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯣꯖꯥ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ. ꯑꯩ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯆꯒꯦꯗꯣ. ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ. ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯐꯔꯦ. ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯔꯣꯏ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯣꯛꯑꯣ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯨ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯂꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯁꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯕꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯪꯏ. ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ. ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡꯉꯦꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ. ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅ ꯎꯁꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ
lepaga laikri aduga tolen muying makhoi aniyado nokrem haigem nabagi maungda tauduna talairami mikup kharagi matung tolena dusu mami aniyado pangthori tolena pangthorakpada mayek seng uri madu ubada tolena do tu khyauк sungi nupi aside aina nahan ojagi khollasi lansilakku matamda ihana na thengna khibi nupi adu na thabrani manida thawai miria nangi tarang malang oiriko aibu tauduna puri basi matik lairaba thawai miria karigino na khoyanina lairam linda tindabida yomasige koibida oja sibu hanabagida mak sangduna lairibasi na khoigi maralgi matik sabada diyaduni mamangi matamna fangkribado sirabadi loi lairam linda hanjakro mapok amagida mak thawrang tawsero selo tolena asumna thawsawa sadabagi mong hairak labada thawai miril aniyado mamit adu khane yengduna tolena songsilaga namgi haidin honore i adubu tolena dudi asam miyo yamadina tabana mahaki khangja ijaba lairo lama phallauna panthadana soli adugu masiladuna paisilagliba thawai miril aniyadu tamna phupu kamthuk lami adubu tolena makhatana asumna makhoi anibu yeng hairak lami chacha aibu khatki haidna namgi kaidina tawja sariba nabungo aise kana mali munne yengo nakhoin hatki thawrang tawriba ojadogi amata ngairaba mahakpu thawa yaun ningjaba satrani mahaki masani karigino nakhoi anina halgi mata moyaba sibo hatki haidna thawrang tawribasi sat khrosalu amukhasu haibasini karigum makhatana nakhoi anina mafamasida lairabadi ai kanano haibido mayek singna khangrabani ngasai makai thawai mirilani ado wa nganglamdabado haujikti khonthangyeina na shopping na shumna hari i tolen mo yengna yadunani hairak libado he amaiba kari natik na thawna leidana ai khoi banang hat kadoriba thawai mirilasi matik maya saman gadoribado ai khoi de lairam lenda su tiningdi taibang miram lenda su lainingdi ye adubu ai khoina singkhiba miyoy adudi namangda phau manglubano ai khoi asi kanano khanglabra mamangi matamda singyagi thelamada masak matau fajrabi nupi yamaga naga thengnakhibado madu ai khoini singaduda ai khoigi sana famni adubu nahakna khollasida he khongdarakpadagi aisu nahaki natung inaduna adumak lairibani asi haidana nupi ado tolen mo yengna yamna mahau sana tabagi maungda khek laun nokthora ami makhoigi maung matawado tolendi tusingba phawi adubu akibadi pokludi nipadana abu makhatana shumna hairakami he kari shulai taba maiba nahak nai khoigi samaloigi haibadi napun sida khalogano nahak ti nokpani nahak na karigumba nahak yoja oiriba samjaya sibo ai khoigi puta sinadrabadi nahak yengu nahak inaupuri binupi yamadi nasadusu bibuk nungda adumak hatokadabani ai khoi saum phangkhrabani mamangi matamdagi ai khoina tauge haiba thabak khodimak miku panthadana tawbang mi nahaki nupi adubasu ngaungna faina lambi lamjauda kochen sendur le hengani masimadi nahak munna khalu ai khoi satli asi haiduna thawai mirilado nungsit ki marakta adumak itin khri mami sami oina tolena su makhoina hairam libudu tawada tu sungi wa makha taba ngamjadi wakhal muna khalami sairak asida mahaki oja sana zawuduna tolenbu imungda sangnabagi damak mapala koina laithadana damak lauri tolen su mahaki oja na hairak labada panthadana adumak imung tamna sangkhirami